جاهدت بنيته بالظاهر والباطن والنفس والأهل والأولاد والمال والدين والدنيا وإلى حضرة النبي المصطفى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويؤذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله
أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة ونعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه أنتم بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبير بخلقه أنتم بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيف بخلقه يا عليم بخلقه يا خبير بخلقه أنتم بنا يا لطيف يا عليم يا خبير على يا الله بنظرة يا العين الرحيمة تداوي كل ما بأمراض سكيمة على يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بأمراض سكيمة على يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بأمراض سكيمة اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وآله اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل على النبي اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وضعني الصحابة اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وضعني السنن اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وضعني المشايخ اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وضعني الأئمة اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم كل مسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحم كل مسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي واغفر لي ذنوبي اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي واستر لي عيوبي اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي واكشف لي كروبي اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي واكفني كل معدي اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي واصلح كل مسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحمنا جميعا اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي وارحمنا برحمتك اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم أجرنا من غير ضرر وأغننا من غير بطر اللهم أجرنا من غير ابتلاء وأغننا من غير ابتلاء اللهم ارزقنا من العقول أوقارها ومن الأذهان أسفاها ومن الأعمال أزكاها ومن الأخلاق أطيابها ومن الأرزاق أجزالها ومن العافية أكمالها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها
كلها. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله الإمام أحمد بن عيسى سيد الفقيه مقدم الإمام علي بعلوي وأصولهما وفروعهما وجل حقوق عليهما أجمعين. ثم إلى أرواح الإمام علي الغيوري وسيدنا الإمام علي الغيوري سيدنا الإمام محمد بن علي مولى الدويلة وسيدنا الإمام عبد الرحمن بن محمد الثقف العلوي. ثم إلى أرواح أولادهم الحبيب الإمام أبي بكر الصقران وسيدنا الحبيب الإمام عمر المختار والحبيب الإمام عبد الله إخوان مولادهم وذرياتهم. ثم إلى ريال الحبيب الإمام علي أبي بكر الصقران. ثم إلى أرواح سيدنا الإمام أحمد الرفاعي وسيدنا الإمام أحمد البدوي والسلطان أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وأولادهم وذرياتهم أن الله ينفعنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة إلى روح صاحب الراتب سلطان الملا وإمام الأولياء وغوث الأكابر شمس شموس موهد نبوس شمس شموس موهد نبوس شمس شموس موهد نبوس. العريف بالله الحبيب الإمام عبد الله بن أبي بكر الإدريس الأكبر أن الله ينفعنا ببركاته وأسراره وأنواره وعلومه في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة إلى أرواح أولاده الحبيب الإمام الكتب الأدن أبي بكر الأدن وإخوانهم الحبيب علي والحبيب شيخ والحبيب حسين وجميع أرواح سلسلة العيدروسية وساداتنا علي بن علي ومحبهم. ثم إلى أرواح أهل البكي والمعلى وأهل الزنبل والفريد وجميع أرواح آبائنا وأجدادنا وأسلافنا يا تريم وأهلها يا تريم ولا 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 يا تريم ولا. أن الله الكريم ينفعنا بكراماتهم وأنوارهم وعلومهم وأسرارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق
وهو بالأفق الأعلى ثم تلا فتدلى ثم تلا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى صدق الله العظيم. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وأزواج أمهات المؤمنين وأهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه والتابعين وجميع عباد الله الصالحين ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله الإمام أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم الإمام محمد بن علي بعلوي وأصولهم وفروعهم وثم إلى أرواحه وإلى أرواح جميع ساداتنا علي أبي علوي ثم إلى روح مؤلف سمت الضر الحبيب علي بن محمد الحبسي ووالديه وأولاده وأزواجه ومسيه وتلامذته وأصولهم وفروعهم وثم إلى روح شيخنا مربي روحنا سيد محمد زين بن عبد الغني البنجري ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا وجل الحقوق علينا ومن كان في السابق حاضرا معنا في هذا المجلس الشريف وأموات هذه البلدة من المسلمين والمسلمات وأن الله يرزقنا أرزاقا كثيرا طيبة بدون تعب ولا مشقة مع اللطف والعافية والصحة والسلامة ومع التوفيق والهداية وأن الله يرحم جمعنا هذا وينظر بعينه الرحيمة ويرزقنا حسن الخاتمة عند الموت بعد طول العمر في طاعة الله ورضاه في خير ولطف وعافية وسلامة وعلمنا وأسلافنا الصالحون في مثل هذه المناسبة إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما.
صلى عليه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ويا من يخطب وصاله يقظة ومنام صلى عليه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الجنة ونعيمها صاد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق أسرى في بدر في الكون أسرى يا ربي صل على محمد أقرب من يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد المصطفى صادق المصدق يا ربي صل على محمد صادق المصدق يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وأصداق يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وأصداق يا ربي صل على محمد أفضل من بتقى تحقق يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا ربي صل على محمد من بشفى والوفاء تخلاق يا ربي صل على محمد من بالصحا والوفاء تخلاق يا ربي صل على محمد واجمع من السمن ما تفرق يا ربي صل على محمد واجمع من السبل ما تفرق يا ربي صل على محمد واسله وسهل ما قد تأواق قد تعوى يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا ربي صل على محمد وآله ومن من نبيك ألاق يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يغشاق يا ربي صل على
الميت والساق. صل على محمد ومن بحبل النبي توسل. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
الحسن صوم العسير للنبي قرة العين الحسن صوم العسير للنبي الحمد لله القوي السلطان الواله برهان المبعوث في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه وسلم خلق الخلق لحكما وتوالى علما وبسط له من بدن منة ما جرت به في أقدار الكسرى صلى الله عليه فأرسل إليهم أشرف خلقه وجل عبده رحمة تعلق إلة وجل بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما عظم هذا الفضل الذي فرد بالحضرة الأسار سورة كاملة ظهرت بهيكل محمود سورة كاملة ظهرت بهيكل محمود سورة كاملة ظهرت بهيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وترد البرد الأوالي بتراد التكريم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق في عالم قدس الواسع تجل ينقضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحسر أبرده بتعداد ولا يمل تقرره بكسرة الترداد ليس من عالم الإمكان سورة هذا الإنسان يتشرف يهدي ثقلا وتنتشر أسراره في الأكوان فما من ست صاحب منيب إلا من سواهب الله على هذا الحبيب يا لقلب سروره قد توالى بحبيب العم الأنام نوالا جل من شرب الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا ترقى بالحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى لحزنه بما اجتلته بشرا كاملا يسيه الضلالا ومن فوق
قدرت رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي يقرأ من حضرة الامتنان ما يزاد عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان صلى الله عليه ينتشر منه في عالم البطون والزهور ما ملأ الوجود الخلق النور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف رحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ترب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإحسان تثبت بها في صدور من الإيمان قواعد وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد وأشهد أن سيدنا محمدا العبد صادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونبله صلى الله عليه عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ رسالة وأدى الأمانة وأدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في جرمة الجهل المتبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أجمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوصاها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر صلى الله عليه اللهم صل وسلم بأجل صلوات وأجمعها وأزكى تحية أوسائها على هذا العبد الذي وفى بك العبودية وبرج فيها برعاة الكمال وقام بك الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه صلاة يتصل بها روح المصلي عليه صلاة يتصل بها روح المصلي عليه فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بنية الله في اسمه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا سوة المجد بقربه وتفيأوا جلال الشرف الأصلي بيده وحبه ما أتر الأكوان بنشر ذكراهم نسير اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف رحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا إمام
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نبجت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانفلقت بدة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتلقى ذلك الجمال الميمون في الأصراب الكريمة والبطون فما من صلب دمه إلا وتمت عليه من الله النعمة وهو القمر التام الذي يتنقل في بروزه يتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه وقد خلت الأقدار الأزلية بما قدت وأزهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخسست به من خسست فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم شهادة بشر لا كالبشر ونورا حير الأفكار زهور وبهر فتعلقت همة الراكم لهذه الحروف بأن يراقب في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كانت الألسن لا تفيع بعسر معشار أوصاف ذلك الموصوف في تسويق للسامعين من خواص المؤمنين وترويها للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فأنا تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن حزني إلى تنوين ما حفظته من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين وبكت سرايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا عجز التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع وندخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ عليك به هذه الدورة المقنونة والجوهرة الموصونة والكون كل يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب جهور إشراك هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر الكنوز وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملا في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه ولم تزل الأرض والسماوات متدمخة بعسر الفرح بملاقات أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم
عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور، فأظهرها الله في الوجود بهجة سكريم، وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين كرب أوان وزهاج الحبيب أعلت السماوات والأرض نوما بالنبي ترهيب، وأمطار الوجود الإله على أهل الوجود تسد، وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعيش. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت كناهاج المستور ليمرج نوره كاملا في عالم جهور، نورا فاك كل نور، وأنفج الحق على من أتم الله عليه النعمة من هواس الأمة أن ينظر عند وجه أمة تأنسا لجناب المسعود، ومشاركة لها فيها جسمات الممدود. فادرا بتوبك الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من النور العين من قسم الله له من الشرف بالكسمة الوافية. بات الوقت الذي رتب له على انظر وجود هاج المولود، فانطلق سبل الكمال من النور أنعمود، وبرج الحامد المحمود مذنا لله بتعظيم وسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. النبي
مرحبا
آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ولقد اتفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم من مكارم الأخلاق سبقا ووصفهم بالمؤمنين علما ورفقا بالرؤوفا لا يكون ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجل إذا داه المسكين أجابه إجابة معجلة صلى الله عليه وهو الأب السفيك الرحيم باليتيم والأرملة وله ما سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتئد من فرائس الأقوياء من البرية من مسرته به تعطرت الطرق والمنازل وفي أرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو مطلقا عن ذيل الوجود صلى الله عليه وسلم في وصف الحبيب وسانه وله الغلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السحاب نانه وقد انبسط القلب في التدوين ما فاته العلم من وقع مولد النبي الكريم بحكاية ما أكرم الله به هذا الأرض المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم صلى الله عليه فحسن مني أن أمسك إنة القلم في هذا المقام أقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. بذلك يحسن الحق كما يحسن التكريم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا لسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة وصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود زافرة وعلى باب عزته ترحل فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته
العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الساملة الأب الأكبر المحبوب لك والمحصص بصرف الأبحر في كل موطن من مواطن القرب ومزهر قاسم عمدادك في عبادك وساككوز إرسادك لأهل ودادك سيد الكونين وأسرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المحسوس منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحرقنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طريق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المعدين ولأهدك من الحافزين اللهم إن لنا عطمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وجنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستصفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل أن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وزاره ووله وظاهره وأوم ببركاته وسر بوجهاته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القومي في جميع الأقطار منصورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة مانا وسورة واقصف اللهم كربة المقروبين واقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وابسط الأدلى بولاة الحق في جميع النواهي والأقطار وأيدهم بتعييد من عندك ونسأل المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا واجعلنا يا رب بالحسن الحصين من جميع البلايا وفي الهرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين وخصوصا إلى روحه سيدة خديجة الكبرى سيدة فاطمة الزهراء سيدنا علي كرم الله وجهه سيدنا الحسن وسيدنا الحسن سيدنا علي زين العابدين ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله محمد بن سيدنا الباقي مقدم الإمام محمد بن علي بعلوي وثم إلى روح الشيخ محمد أرسل بن عبد الله البنجري إلى روح سيدنا مربي الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري على من وصل وصالح وعلى من الفاتحة.
a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qaili innama yuridullahu liyudhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qaili Fatimatu bid'atun minni man aqdabaha aqdabani wal qaili aidan ya Fatimah amma tardaina an takuni sayyidatani sa'il mu'minin. Wa ala alihi wa ala ali baitihi thayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'du. Adapun sesudah daripada itu maka bermula ini sebagian riwayat hidup Sayyidah Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Semoga Allah mencurahkan keridhaannya kepada beliau dan kepada kita atas berkah keridhaannya, dan Allah Ta'ala menolong kita atas pertolongannya yang sangat luas. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah kita pada malam hari ini dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang penuh barakah ini dalam bersama-sama kita berhadir mengerjakan amal ibadah, yaitu kita membaca rotib, membaca maulid habsi, dan kita membaca manaqib Sayyidah Fatimah Az-Zahra, anak Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang kita kerjakan tadi diterima oleh Allah Ta'ala dan dibalas berlipat ganda pahala dari Allah, dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dosa kedua orang tua kita diampuni oleh Allah, dan segala hajat kita kabul, dan mudahan kita diridhai dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi sudah kita ketahui bersama bahwasanya anak Rasulullah yang sangat dicintai beliau yaitu Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Ayah Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha adalah penghulu dunia dan akhirat, semulia-mulia daripada makhluk Allah Ta'ala. Nikmat Allah yang sangat besar atas semua orang mukmin dan rahmat Allah Subhanahu wa taala bagi seluruh alam. Melepaskan Allah dengan dia akan manusia dari kesesatan jahiliyah, telah datang kepada kita dengan kitab yang mulia, dan Allah mengeluarkan dengan dia dari alam kegelapan menuju alam yang terang benderang, itu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun ibu Sayyidah Fatimah maka yaitu penghulu wanita yang suci yang mempunyai kemuliaan yang sangat indah, yaitu Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha, orang yang beruntung dengan mendapat kemuliaan dunia dan keberuntungan akhirat, memuliakan akan dia oleh Allah Subhanahu wa taala dengan setinggi-tinggi bangunan rumah, dan mendapat ucapan dan kiriman salam dari Allah Subhanahu wa taala dan malaikat Jibril, yaitu Sayyidah Khadijah Al-Kubra tadilah. Dan adapun suaminya Sayyidah Fatimah adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah, yang mengata akan kalimat hak pada waktu marah dan waktu senang, yang bergelar Asadullah, yang mengalahkan musuh, dan apakan lagi dua orang anaknya yang sangat mulia, yaitu Abu Muhammad yang bernama Sayyidina Hasan dan Abu Abdullah yang bernama Sayyidina Husain. Keduanya adalah penghulu kaum pemuda di dalam surga. Dan apakan lagi dari anaknya yang bernama Zainab dan Ummu Kulsum.
maka kelebihan keduanya sudah maklum dan bagi keduanya mempunyai tempat yang selalu berkesan dalam hati Rasulullah. Mereka adalah sebagian ahli rumahnya yang suci, sebagai bintang yang menerangi, bintang-bintang keamanan bagi makhluk, dan bagaikan kapal yang menyelamatkan dari segala bala bencana. Sayyidah Fatimah lahir di negeri Makkahul Musharrafah sebelum dibangkitkan Rasulullah 5 tahun. Jadi waktu Nabi dibangkitkan jadi Rasul umur 40, Sayyidah Fatimah lahir sebelum Nabi umur 40, 5 tahun sebelum umur 40. Jadi umur Nabi 35. Lahirlah Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Dan adalah kelahiran ini orang yang suci pada tanggal 20 Jumadil Akhir, pada hari Jumat yang terang. Jadi beliau lahir 20 Jumadil Akhir. Ini sekarang kita berada di bulan Jumadil Akhir lah. 23 kah alam inilah. Jadi beliau Sayyidah Fatimah lahir pada tanggal 20 Jumadil Akhir, pada hari Jumat yang terang. Telah memancar mukanya yang cemerlang dan menamai akan dia oleh ayahnya dengan nama Fatimah. Karena jadi arti Fatimah itu yaitu Allah melepaskan akan dia dari api neraka yang bernyala-nyala. Itu artinya. Dan mengkunyahkan kepadanya oleh Rasulullah. Jadi Nabi memanggil dengan Ummu Abiha, itu kunyah. Jadi di dalam penamaan itu ada nama Sidin adalah Sayyidah Fatimah. Kunyah Sidin itu Ummu Abiha. Kunyah itu kayak kita biasa ngaran kita misalnya Muhammad, tapi di Kiau Abah Adul misalnya lah. Karena bisi anak Abdullah itu kunyah ngarannya. Ada juga gelar atau laqab. Jadi ada nama, ada kunyah, ada gelaran. Rasulullah mengkunyahkan anak Sidin Sayyidah Fatimah dengan Ummu Abiha. Rasulullah menyebut panggilan sehari-hari dengan Ummu Abiha karena Rasulullah mendapat dari sifat Sayyidah Fatimah kasih sayang dan ramah tamah yang tersimpan padanya. Terbit Sayyidah Fatimah Az-Zahra pada itu rumah yang mempunyai kelebihan atas seabdul-abdul makhluk dan sebagus-bagus perangai. Dan bagaimana tidak ada ia seperti itu sedangkan ia keluar dari didikan seabdul-abdul makhluk secara mutlak. Jadi Rasulullah sendiri yang mendidik Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Kemudian disebutkan jadi beliau Sayyidah Fatimah Az-Zahra bersuamikan dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Manakala telah tetap sepasang suami istri pada rumah keduanya yang baru atas berdekatan dengan ayahnya Rasulullah. Jadi sesudah Sayyidah Fatimah nikah dengan Sayyidina Ali, rumah Sidin berdekatan dengan Nabi. Pada tahun ketiga daripada hijrah Nabi, jadi Sayyidah Fatimah pun juga ikut hijrah ke kota Madinah, dan Sidin tadi mengadakan Rasulullah mengawinkan anak Sidin itu sudah Nabi berkat di kota Madinah. Pada tahun yang ketiga daripada hijrah Nabi, 3 tahun Nabi di kota Madinah, menghadapi keduanya pada kelapangan yang nampak akan anak keduanya yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Hasan
Jadi disebutkan bahwasanya tadi Sayyidina Ali bersama Sayyidah Fatimah Az-Zahra, beliau berumah tangga dan melahirkan anak, yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Dan adalah awal-awal pertama barang yang sampai ke telinga Sayyidina Hasan. Jadi ketika Sayyidina Hasan dilahirkan, awal-awal yang didengar Rasulullah adalah Rasulullah mengazankan di telinga kanan. Dan sebelum sempurna 2 tahun melahirkan Sayyidah Fatimah Az-Zahra akan saudaranya Sayyidina Husain. Jadi belum sampai 2 tahun kembali Sayyidah Fatimah melahirkan Sayyidina Husain. Maka gembira Rasulullah dengan 2 ini cucu yang mubarak, dan senang hati Rasulullah dengan keduanya. Sungguh Sayyidah Fatimah Az-Zahra adalah pada penghidupan sehari-hari menjadi contoh yang tinggi bagi istri yang sempurna, menyatakan ia akan paling utama contoh pada taat dan sabar dan menyandang gangguan orang. Beliau mengatur ia akan perkara rumah tangga dengan pengaturan yang baik dan melaksanakan ia dengan kewajiban suaminya dengan sebagus-bagusnya. Sayyidah Fatimah memutar gandum sehingga bangkak tangannya. Jadi gandum itu asalnya ganal-ganal lah, jadi diputar supaya jadi halus. Nah, dengan diputar dengan ada alat pemutarnya sampai bangkak tangan Sidin. Dan beliau menyapu rumahnya sehingga berdebu kalungnya, dan menimba air sehingga sakit dadanya. Nah, jadi Sidin menimba banyu di sumur nih, dan menyalai api di bawah panci. Dan berapa lama Sayyidah Fatimah bersusah payah menghadapi panasnya api nih dalam memasak. Maka di mana perempuan sekarang ini yang telah dikuasai oleh kemalasan dan ketiduran, apa tiadakah memandang mereka dengan Sayyidah Fatimah? Bagaimana dia mengatur urusan rumah tangganya dengan diri sendiri, dengan kuat dan lemah lembut. Dan hendaklah perempuan sekarang menyebut-nyebut tentang kelebihan Sayyidah Fatimah yang nyata dengan ucapan mahajihi minal basari mahya illa minal huril ain. Tiada ada Sayyidah Fatimah daripada jenis manusia melainkan daripada bidadari yang galak matanya. Sungguh Allah Subhanahu wa taala menentukan akan Sayyidah Fatimah menjadi perempuan yang baik, yang takwa, yang ridha, lagi diridhoi dengan segala macam keistimewaan dan kelebihan. Setengah keistimewaan Sayyidah Fatimah Az-Zahra yaitu bahwa beliau adalah sepaling orang yang dikasihi dari ahli Nabi dan sepaling orang yang dapat bahagia di sisi ayahnya. Sehingga apabila Sayyidah Fatimah menghadap kepada Nabi, maka Nabi menghadapinya dengan penuh kegembiraan dan menemuinya dengan muka yang senyum dan dada yang lapang, dan mendudukkannya di sisinya seperti seorang kekasih terhadap kekasihnya. Jadi Nabi Sidin sangat sayang dengan Sayyidah Fatimah. Setengah keistimewaan Sayyidah Fatimah adalah tiada didapat baginya dari darah haid dan darah nifas. Jadi Sidin kada pernah keluar darah haid dan darah nifas, tidak didapat. Allah Ta'ala memberi keistimewaan kepada Sidin. Maka tiada keluputan satu sembahyang pun mulai dipardukan sembahyang pada malam munajat ayahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Sidin kada pernah ketinggalan sembahyang, karena sehingga kada pernah datang bulan Sayyidah Fatimah.
Setengah keistimewaan Sayyidah Fatimah yaitu bahwa Sayyidah Fatimah dan suaminya Sayyidina Ali dan dua orang putranya Hasan dan Husain adalah ahli bait Nabi yang suci, yang mereka diistimewakan dengan kemuliaan yang nampak. Setengah lagi keistimewaan Sayyidah Fatimah bahwasanya beliau tiada merasa lapar dengan berkat doa ayahnya yang didengar pada waktu melihat ayahnya akan kelaparan yang bersangatan pada Fatimah. Berdoa ayahnya dengan ucapan Allahumma masbagil ju'ah wa qadiyal hajat wa rafi'il wadi'ah la tajak Fatimah binti Muhammadin. Ini doa Nabi mendoakan Sayyidah Fatimah. Ketika itu Sayyidah Fatimah dalam keadaan lapar sidinlah, dikarenakan ceritanya kayak inilah. Waktu itu Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain garing beberapa hari, sudah juga diobati kada sembuh. Lalu ada orang menyuruhkan coba pangpian benajar bila sembuh puasa. Terus ini benajar bila sembuh anak nih keduanya aku puasa serumahan, puasa sunat 3 hari berturut-turut. Setelah Sidin mengucapkan najar itu, niat tadi Allah Ta'ala menyembuhkan sakit anak Sidin tadi. Nah lalu Sidin puasa 3 hari. Sayyidah Fatimah, Sayyidina Ali, anak Sidin keduanya Hasan Husain. Jadi ketika sahur ada Jepang dimakan lah. Ketika hendak buka puasa kada ada bisi makanan untuk dimakan nih. Lalu Sayyidina Ali ini mencari makanan, meminjam ke orang lain makanan lah. Nah, berhutang bahasa kitanya lah. Untuk 3 hari makan untuk buka puasa aja juga. Dimasaklah sebagian untuk buka puasa. Ketika sudah masak menunggu waktu buka puasa, lalu ada orang datang ke rumah Sidin, orang susah beberapa orang minta makanan dikarenakan lapar nih. Langsung diserahkan Sidin makanan tadi ke orang lain. Maka tadi untuk buka puasa lah. Nah, jadi buka puasa minum aja, mungkin makan kurma aja nih. Kada makan, maka makanan ada tadi cuma diberiakan ke orang. Itu hari pertama. Nah, esok hari puasa lagi makan kurma aja mungkin lah, minum. Nah, bermasak lagi Sidin. Ketika hendak sudah masak, ketika buka puasa, hendak buka puasa datang lagi orang-orang susah meminta makanan lawan Sidin, diberiakan lagi makanannya. Nah, namun kita kira-kira lah agak salah aku aja dulu aja makanan. Nah Sidin kada kawat Sidin belanja ada orang minta diberi Sidin. Itu akhlaknya Sayyidah Fatimah, Sayyidina Ali, diberiakan kada ada makanannya. Nah, sampai hari ketiga kayak itu juga. Jadi sampai Sidin lapar lah. Lalu rupanya Nabi ini menggandang Sayyidah Fatimah, Nabi meelangi. Nah Sayyidah Fatimah ketika itu dalam keadaan lapar, kada ada lagi makanan. Nah, jadi ditakoni Nabi ada apa? Jadi Sayyidah Fatimah menceritakan bahwa ulun ini kada makan. Nah, lalu didoakan Nabi. Ada doa Nabi tadilah, didoakan Nabi. Setelah Nabi mendoakan, mulai itulah Sayyidah Fatimah kada pada lagi lapar Sidin, walaupun kada makan beberapa hari. Nah, ini bagus. Inilah anunya doanya. Walaupun beberapa hari Sidin kada makan, Sidin tetap kenyang aja. Ini dapat doa Nabi nih. Jadi Sayyidah Fatimah itu Sidin, ada orang nama minta Sidin bariakan apa yang ada di harta Sidin tadi, makanan untuk buka puasa dibariakan Sidin untuk orang yang datang meminta makanan. Nah jawabannya kita lah, namun kita kira kita dulu makan.
Walhasil bahwa keutamaan Sayyidah Fatimah Az-Zahra sangat banyak, perilaku utamanya sangat nampak, bahkan lebih nampak dari matahari di waktu zuhur. Beliau wafat pada malam Selasa 3 Ramadan pada tahun 11 dari hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi 11 tahun Nabi hijrah. Tahun 11 dari hijrah Nabi. Jadi kada lawas lah Mbah Nabi meninggal, Sayyidah Fatimah meninggal. Jadi rasanya kada sampai setahun. Nabi meninggal di tahun ke-10 Hijriah. Sayyidah Fatimah meninggal di tahun ke-11. Jumlah umur Sidin 30 tahun. Jadi Sidin meninggal masih hanum 30 tahun dan dimakamkan di Baqi. Semoga Allah mencurahkan keridhaan kepadanya dan kepada kita atas berkah keridhaannya, dan Allah menolong kita atas berkah pertolongannya yang sangat luas. Amin ya rabbal alamin. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sayyidah Fatimah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala Abihal Amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Dan jika ada najasah yang mutawasithah, halaman 44 di paling bawah 2 baris di mulai bawah. Telah berkata Datuk Kelampayan Syekh Muhammad Arsad bin Abdullah Al-Banjari dalam kitab Sidin Sabil Muhtadin, dan jika ada najasah yang mutawasithah itu ainiyah. Jadi najis itu disebutkan ada 3. Ada najis yang berat disebut mughalazah, ada najis ngarannya najis apa? Najis mutawasithah. Nah, najis yang ada najis apa nang kedua, najis yang ringan itu sudah kita. Najis yang ringan itu kemarin tentang kamih kanak-kanak laki-laki. Nah, ada yang nomor 3, najis mutawasithah ngarannya. Ini yaitu najis yang biasa nah kita temui seperti kamih, nah itu najis mutawasithah. Jadi cara mensucikannya, jadi najis mutawasithah itu ada 2 macam. Ada najisnya yang ada bendanya, ada najisnya bendanya hilang sudah, tapi ada najisnya di situ. Seperti misalnya di pakaian kita karena kamih, tapi kamihnya sudah karing dan baunya kada ada lagi, tapi kena kamih, kena tapih tadilah. Nah, maka itu najis yang ada nampak ngarannya. Dan jika ada najasah yang mutawasithah itu ainiyah, ada bendanya. Ainiyah itu artinya ada bendanya, maka wajib kemudian daripada hilang ainnya menghilangkan rasanya dan baunya dan warnanya. Jadi wajib sesudah bendanya dibuangi. Nah, misalnya ada lagi rasanya pun wajib juga dihilangkan, baunya dihilangkan juga, dan warnanya. Misalnya ada kotoran, nah dibuangi kotorannya lah, bersisa lagi warnanya, kubui lagi banyak sampai hilang warnanya. Seperti hukum menghilangkan najasah mughalazah juga, itu sama dengan menghilangkan najis mughalazah atau najasah muhaffafah ainiyah, najis yang ringan tadi juga. Tetapi jika tinggal warnanya dan baunya,
karena sukar menghilangkan dia, seperti warna darah atau bau khamar. Dengan sekira-kira tiada hilang ia dengan mubalaghah, dengan bersungguh-sungguh sudah. Mubalaghahnya bersungguh-sungguh. Misalnya di baju kita nih lah, apalagi baju warna putih misalnya, terkena darah misalnya lah, ditapasnya dikubui banyu, ditapas, hilang dah. Tetapi masih ada warna habang lagi, kada hilang warnanya. Padahal sudah ditapas, sudah dicuci, sudah ada hilang lagi warnanya, maka itu karena dimaafkan, itu kada apa-apa, suci sudah. Jadi bilanya kada hilang warnanya, padahal sudah ditapas sudahlah, itu boleh aja dipakai sudah, pakaian tadi. Atau bau khamar, masih berbau lagi, bau khamar. Khamar itu artinya minuman keras. Dengan sekira-kira tiada hilang ia dengan mubalaghah, dengan bersangatan pada menghilangkan dia, dengan dikikis dengan kayu, misalnya dikikis dengan kayu sudah, atau dengan kuku umpamanya, maka itu tiada mengapa, hanya suci jua tempat yang dibasuh. Nah jadi suci jelah. Jadi bilanya asal baunya hilang, namun baunya apa, asal apa tadi, rasanya hilang lah. Jadi kalau masih ada warnanya tapi sudah dibersihi bersungguh-sungguh, kada hilang warnanya, itu tidak mengapa, artinya suci dah pakaian itu. Dan jikalau daripada najasah yang mughaladzah sekalipun dari najis anjing babi, dengan muwafaqah Syekh Ibnu Hajar, artinya sesuai Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami dan Syekh Ramli di dalam kitab Tuhfah dan kitab Nihayah. Nah itulah, itu ulama-ulama ahli fikih nih, Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Nah ini nang wah ini rame lah, mun pian ketujuh melihat di HP, melihat nang apa nih media sosial nih. Ada kalau ini orang yang memusuhi Habib nih. Nah padahal kada terputus jalan jelah. Nya ambilannya kesannya ada Syekh Ibnu Hajar, kesannya kitab Sidin, di kitab situ menyebutkan, di kitab Sidin ya, hendak mengetahui nasab itu harus kesannya diteliti bujur-bujur, sah kadanya harus diteliti. Nah itu bujur aja kitab Sidin. Sidin ada jamangan kitab yang lain juga, Syekh Ibnu Hajar ada jamangan kitab yang lain yang menyatakan keturunan Nabi daripada Bani Alawi, daripada Imam Alwi nih, Ubaidillah itu Sidin daripada jurid Nabi. Nah itu Sidin ada je menyusun kitab menerangkan, Sidin mensahihkan itu. Nah, cuman orang-orang yang tadi nya kadang menurut di situ. Itu fitnah akhir zaman adalah kita mengumpati orang yang banyak, guru-guru kita aja nah. Udah sekumpul Sidin memuliakan Habib Ali Al-Habsyi setiap malam Senin, udah sekumpul membaca Maulid Habsyi, Habib Ali Al-Habsyi. Nah itu yang mana Habib Ali itu daripada keturunan Imam Ubaidillah, yang mana itu apa, ini dipermasalahkan orang yang dengki Jepang itulah, jadi dengki aja. Jadi Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami itu sendiri ulama fikih, dan Syekh Ramli dalam kitab Tuhfah dan Nihayah. Bersalahan bagi kata Syekh Jarkasi. Nah ini ulama Jarkasi di dalam Khadim, nama kitab Khadim. Dan jikalau tinggal warnanya dan baunya, dan jikalau tinggal warna dan baunya pada suatu tempat, maka tiadalah suci tempat itu. Ini pendapat Syekh Jarkasi. Bilanya pakaian tekanan najis sudah dibersihi,
warnanya masih ada lagi, warna najisnya, baunya masih ada, ujar Sidin kada suci itu. Tetapi tadi ujar Syekh Romli, ujar Syekh Ibnu Hajar, walaupun ada aja lagi warnanya itu suci. Nah, jadi ulama ini berbeda pendapat. Dan jika maka tiadalah suci tempat itu, dan jika sukar menghilangkan dia sekalipun, karena kuat dalalah, karena kuat dalil keduanya atas tanggal, atas tinggal ain najasah. Jadi itu Jasidin kada suci lagi. Dan demikian lagi tiada suci tempat itu jika tinggal rasanya. Nah, kalau rasanya Bang masih ada lagi, nah itu kada suci. Itu sudah sepakat ulama sudah. Kalau warna tadi itu beda pendapat ulama, ada nama dahi suci, ada nama kada. Jadi boleh kita memilih. Bilanya ada ikhtilaf itu boleh kita memilih. Ini misal kita lah baju nih atau lantai misalnya lah keramik. Ada misalnya ayam behera bersih ya, buangi di kuburan banyak sekalinya kada hilang warnanya, ada hilang warnanya, nih sudah aja dikarik-karik kada hilang, nah maka itu suci aja menurut ulama tadi yang menyebutkan suci. Tapi kalau rasanya kada hilang, sudah dibasuh, dibersihi, dicium masih ada bau kotoran tadi, maka itu kada suci lagi Jasidin. Dan demikian lagi tiada suci tempat itu jika tinggal rasanya dan jika sukar menghilangkan dia sekalipun. Karena tinggal rasa itu menunjukkan ia atas tinggal ain ngarannya. Jadi masih tertinggal rasa itu berarti masih ada benda najis itu. Kata Syekh Ar-Dibayahili hasilnya kadulah wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan dengan berkah Rasulullah, berkah guru-guru kita, Allah subhanahu wa ta'ala memanjangkan umur kita dalam sehat wal afiat, memudahkan segala urusan kita, mengabulkan segala hajat kita semua, dan mudah-mudahan Allah ta'ala memberikan kepada kita anak-anak yang soleh solehah, dimudahkan kita melaksanakan ibadah umrah, ibadah haji, dan kabul hajat kita semua. Mudah-mudahan kelak diakhiri umur kita dengan husnul khatimah, dapat mengatakan la ilaha illallah, amin ya rabbal alamin, bisirri nabi wa ali nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Masyaallah, la haula wa la quwwata illa billah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.